Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakan dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atsu ka pa keti king yatu, kaluguran a indu, birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan, maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atsu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng indu, isaupan mu kami sanang magdalang kapasngawan karing masakit ampong maghingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atsu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Panalangin para king pibale-bale, itangan pu. Indu ning alang anggang saup, pinili da kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya, king malusuk mung lugud, indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la galang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kaidunan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, Santang Birhen king nagling alang bakas kasalanan. kekeng Indu ning alang anggang saup. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Ban magsadya kami antimo ika king panyatang nang Kristo. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Ban magimamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang-kaba pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Ban parati ming pagdalapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampo karing para ming tau kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mitmung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampo ding pari. Ban mipagkaluban kami dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo karetang pamakibalu keya. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampo king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Ban kanita mate kaming atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampo karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang pinandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad tamu pu. Mayap a yabak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan na ning Santa Iglesia ing kapigaganakan kang Santa Lucia, Birhen ampong Martir. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Roding Gonzales and family, Christian Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Lising and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Lucia Maniti, Magnolia Imperial, Kaylin Imperial. Special intention, Deeds Elita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Roselina Tolentino and family, Mayor Teddy Tumang. Safe travel, Doctor Cathy Argadon, Myla Gonzales, at Magnolia Imperial. Para king malalaguang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Elmi Ronquillo, Edgar Daluz, Megan Centeno, Mark D. Kleiner Bayani, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Aida Ocampo, Florencia Mercado, at Sydney Obenario. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Ramon, Most Reverend Enrique, Father Aristotel, Danilo, Lucia, Guadalupe, Belen, Andres, Fernando Portides, at ding maldang kaladua king purgatorio. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ipuklat na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ipuklat na la. Sadya ing dalan ning Ginu, ding bunduk ipatang na la. Daratang yang talapagligtas, king tau king sala mibaba. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ipuklat na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ipuklat na la. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka mu rin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. At gaganakan tayu pu ngeni, ing metung karing sikat a santa at martir keti Pilipinas, ne, i Santa Lucia. At adwa la pung parokya, deng makalalam king patrona na, ne, ning Santa Lucia, San Fernando, ampo pa ing Sasmuan, ne. At bang kata bebe tang matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa ring kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang papanuan karing lalaki at babaing midaraun king bie ra, alang-alang keka, Ginu, pakalulu. Ikang matula at mamablas karing misisinup malinis karing karelang kaladua at katawan, keti king yatu, Kristo, pakalulu. Ikang mituturu kekaming manalangin, antimo ing pamanalangin nang Santa Lucia, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pagkaluban mu keng tetagan kapamilatan ding panalangin nang Santa Lucia. Ngeni pagmasusyan ming panlub na king alang anggang ligaya, saupan na ke sana king kayang tula, potang lumipat na kami king tutuking bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kaninu ya malyaring apakilimpi ing Dios a banal? Atin pa waring aliwang anti ya? Talanga kayu banua. Ninu ing linalang karing akakit yung batuin? Ya itang karela tatayid, lulwal anting kawal. Balu na nung nu la anti karakal, at ausan ne ing balang metung king keyang lagyu. uli ning degulan na ning keyang upaya, kapilan man karela, alang mawala metung man. Israel, bakit ngeni tututul ka king ing Ginu e na la balu ring problema mu, o ala yang masabal king hustisyang mangaintulid keka? E mu wari balu, e mu pa wari dimdam ing agyu na ning Dios a alang kawakasan, at ya ing linalang king meto sikluban. E ya mapapagal, ni e ya matitikal man. Ala metung mang malyaring makatalastas king keyang isipan. Pasiknangan na la ring mainalub, at dirinan kapasnawan ding mapagal. Agyang deng kayanakan miminala, ding kayanakan mangabual la king pagal. Dapot detang manalig king Ginu ban pasaup, manakit lang bayung sikanan. Sulapo lang makipakpak anti ring agila, mulayi la, dapot e magal, lumakad la, dapot e la mina. Ing amanu ning Ginu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau. Purian me ing lagyu nang banal, o kaladua ku. Ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sa kakalingwan. Ing sabla kung kasalanan keyang pepatawaran, at king sabla kung sakit pepakayapan na. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kaku. Malunusan ya at malam ing Ginu, e ya agad mimimua, at tapat ing lugud na. E na katamu papatulan agpang king depat tang kasalanan, ni ablasanan man agpang karing kekatang dewakan at kamalian. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Lawen yu ing kekatang Ginu, datang yang mitmung upaya, pasalan no mata ring keyang talasuyu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. King oras a ita, nganang migsalitang Jesus, Lumapit ko kanaku, ikong sablang mapagal na at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku, at magaral ko kanaku, pablasang mamu ku at mababa lub, at makatuklas kayung kapaynawan. Mayan yang idala ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Purian keka, O Kristo. Ang isa sa mga tema na nagdudugtong sa ating mga dalawang pagbasa ngayon ay ang virtue of humility, ang kababaang loob. Sa unang pagbasa, pinapakita dito na ang mga nananalig sa Panginoon ay siyang nagkakaroon ng lakas, at ang mga nananalig lang sa kanilang sariling kapangyarihan ay nauuwi rin sa wala ang kanilang nagagawa, ang kanilang gustong gawin. At yan din ang nais malaman natin, nais ng ating Panginoon na matutunan mula sa Kanya, ay ang magpakumbaba. Sa katesismo ng ating simbahan, tinuturo nila ang virtue of humility, ang kababaang loob, bilang isang disposisyon na ni-recognize that God is the source of all that is good. Ya ing panibatan ning sablang bage mayap. For one who is humble, akakit na, ing sentro ning bie na, aliwa ya, uling ing sabla, tinggap na ibat king Dios. Lahat ng nasa sa kanya, lahat ay biyaya mula sa Panginoon. Sabagay, no? Sino ba yung nagbigay sa atin ng buhay natin? Hindi naman ho tayo ating sarili. Sino yung nagbigay ng pagkain sa atin? Galing sa iba, sa ating mga magulang, mula sa ibang mga tao. Katulad nga ng tinatanong ni San Pablo sa isang mga sulat niya, "What do you have that was not given to you? But if it was given to you, why do you act as if it belonged to you, that it came from you?" Nanung ibat, nanung atyu keka, a manibatan talaga keka. Pero nung tinggap me, ot magasta kang balamu, keka ya menibatan. Para ganun nga din ang sinasabi ng isang spiritual author noon pong 18th century. "In paradise, there are many saints who never gave alms on earth. Their poverty justified them. There are many saints who never mortified their bodies by fasting. Their sickness excused them. There are many saints too who were not virgins. Their vocation was otherwise," katulad ni Santa Monica. "But in paradise, there is no saint who was not humble." Ganyan kaimportante, ganyan kahalaga ang kababaang loob sa ating buhay Kristiyano. Gayon nga, nasabi nga ni San Agustin, ang daan patungo sa Panginoon, ang unang hakbang doon, kababaang loob. Ikalawang hakbang, kababaang loob. Ikatlong hakbang, kababaang loob. Kahit anong gawin mo, kahit anong gawin mong tanong sa kay San Agustin, ang sagot niya, the way to Christian perfection is through humility. Bakit? Dahil doon sa nakikita natin lahat ay grasya mula sa Panginoon. At pinapakita mismo ho yan ng Panginoon, lalo na sa ating paggunita sa Kapaskuhan. Dahil ang Panginoon mismo ay nagpakababa. No? Philippians chapter 2 ho, ang Panginoon mismo nagpakababa, naging parang mistulang alipin, nakipamayan sa atin, naging tao. At hindi lang naging tao, siya ay nagpakababa pa dahil sa kanyang kagustuhan na sundin ang kalooban ng kanyang Ama. Nagpakababa siya hanggang sa siya'y mamatay sa krus. At yan ang hinihiling lang po sa atin ng Panginoon sa ating buhay. Hindi niya hinihiling na maging pari ang lahat. Hindi niya hinihiling lahat na magpataboy ng mga demonyo. Hinihiling niya muna sa ating lahat na magpakumbaba, na sundin, tularan ang kanyang pagpapakumbaba, which involves every other virtue as well. Dahil sabi nga din ni San Agustin, basta wala, kung wala ang pagpapakumbaba mo sa lahat ng proseso ng iyong gagawin, before, during, after, hindi siya ang gumagabay sa iyo, hindi siya ang nasa tabi mo, kahit ang mga mabubuting gawa mo ay nawawalan ng saysay. Kung hindi mo makikita na kahit ang mismong ginagawang kabutihan ay grasya mula sa Panginoon. Yan yung paalala din sa atin ngayon, in a way, ng ating santang pinararangalan ngayon na si Santa Lucia. Ang pangalan pa lang ho ni Santa Lucia, hango sa salitang Latin na lux, L-U-X, parang yung brand ng isang sabon na imported. At ang ibig sabihin ng pangalang Lucia, Lux, ay liwanag. Parang doon din nakuha yung Espanyol na salitang luz. Ibig sabihin nun, liwanag. At para sa kanya, maliwanag kay Santa Lucia na ang kanyang pananampalataya maaaring magdala sa kanya sa kapahamakan. Ayun nga, yung ilan nga, isa nga daw sa mga paraan daw ng pagpapahirap daw sa kanya, yung pagdukot daw sa kanyang mga mata. At sa bandang huli, dahil nanatili siyang tapat bilang isang dalaga para kay Kristo, graphic warning, sinaksak na lang siya sa leeg hanggang sa mamatay siya. Sa kanya maliwanag na maaari siyang pahirapan dito sa mundo dahil sa kanyang pananampalataya, ngunit maliwanag din sa kanya ang pag-asa ng buhay na walang hanggan. Sa tulong ng mga panalangin ni Santa Lucia, nawa'y atin ring makita na maliwanag ang kagandahan ng ating pananampalataya at makita din sana natin ang kagandahan ng pagsunod sa ating Panginoong Hesukristo at ang kagandahan ng pagpapakumbaba, pagtulad sa pagpapakumbaba ng ating Panginoon. Nawa'y pagpalain tayo ng Diyos sa kanyang kahabagan, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Santa Lucia, talakad ta pu. Kapatad, manalangin ta king Dios, ing Ibpang mayupayang tutu, a mitubud king keyang Anak, a ing panyatang na panenayan ding sablang bansa, at ibulalag ne king kawakasan ning panaun, anting ari ning alang anggang ligaya. Nga tamung manalangin. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing maglakbe, libutan ning kagutgutan ning yatu, para king Papa, ding kekatang obispu, pari, madre at sablang magobra, para king panyatang ning kayarian ning Dios, manalangin ta king Ginu. Para karing sablang bansa, matipun la sana king kayarian ning kapayapan at hustisya nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para king kasnawan ding kalulu, ikatula rang ating kapanamdaman, at ikaligtas ding malulupig, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para kekatamu, libutad ning tula at lungkut ning bie, parati ta sanang pagimbutan ing panyatang nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, a mikabus kekami ibat karing tanikala ning pamikasala, mitmung tula ke sanang manaya king panyatang na king ligaya ning kekaming Talapangabus, potang ibulalag na na king yatu ing upaya mu at lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Bunduk-bundukan matagal na, at ing sablang tau akit na ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan matagal na, at ing sablang tau akit na ing ligaya ning Ginu. Ing siwala mu kulisap na, isyag ya ing dalan ning Ginu, itulid mu ing dalanan na, datang ya ing piyangatamu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Kaming kilaban mapupus na, ding bulag mamanakit na la, ding maklak makaramdam na la, ding pile teteraki tula. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, kekatamung kasaplalan at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king aldo iti daraun mi iting sakripisyu ning tula, kabang gaganakan ming tagumpe nang Santa Lucia. Ipaintulut mu ing ipahayag mi la karing aliwa ring maulang bage a depatan mu para kekami, at makapagsaya kami karing alang kupas nang panalangin niting kekang martir. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaup kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan paintulu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na. A ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, laing makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya king subling mie, lalu na ing talasuyu mung di Obispo Ricardo at Padre Aristotel, kambe di Norma at Romeo. At ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Mapamintu king Ama ing Talapangabus a mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian. At ing kayupayan. At ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Ipakit tamu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan, ing kapayapan, ibie mu kekami, ing kapayapan, ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang kimbiran na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikis me ing amanu mu, kumayap na ku. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Ginu, lawen meng tanaman, lubas kekang tenap at layung pepalamu. Malalanat milalako, na bie ume na kat liligan me ibalik ing bie. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan niting sakramento, pagkaluban mu keng alang anggang tula, kabang gaganakan ming piyesta nang Santa Lucia. Parati mi sanang matampang tanggapan ing kalam ning bie pagmasusyan mi kaniting Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat. Ing gising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Panaun na, kapatad, migising ka, ing kaligtasan mu malapit na. Malapit kesa kanitang minuna, minuna kang sinalpantaya. Ing sandata ilang daklutan, ing masala karin ing labanan, lalundum keka ring gilutan, at miyanib king keyang kayarian. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan